Gryfny Plac. Gryfnych placów na Śląsku dzieje się dużo. Jednym z takich fajniejszych miejsc to są Kalety, a w tych Kaletach Zielono. Do Zielonej się jedzie z Zaroski za 40 km od Bytomia i tam skręca się już w samych Kaletach w prawo przed takim Kowolem, którego tutaj widzicie, bo jak przejedziecie już koło niego, to się już za daleko. Musicie skręcić w prawo i jechać dość kącek, aż nadjedziecie nad staw. Nad stawem się obejrzycie, jaki ten staw jest gryfny, czysty, bo jest to staw sztuczny, zrobiony na małe panwia, jest przegrodzone dwoma takimi groblami i są dwa takie srogie stawy zmajstrowane przez Dunesmarka za czasów industrializacji Wierchniego Śląska. Nad tym stawem jest też wybudowany taki zumek leśny, pałacyk leśny. Dunesmarki przyjmowali znamienitych gości, którzy chcieli przyjechać i polować w ich lasach. Pan na Świerklańcu miał jeden z najgryfniejszych zumków środkowej Europy, nazywany Wersalem Wschodu. Miał też taki właśnie zumeczek skowany w lesie. Mógł tam uciec od wszelkich trosk i polować na zwierzyna. Jak pojedziecie trochę dalej, to znajdziecie taki zajazd u Rzepki. Za tym zajazdem, albo właściwie tak przed tym zajazdem jest taka sztreka w prawo. Zjedźcie w nią i dojedziecie do drugiej części tego stawu. Tam jeszcze bardziej jest cicho, jeszcze mniej ludzi, ale jeszcze gryfni. Bo nad tym stawem idzie chytać ryby, idzie wynająć łódki, kajaki popływać, jest też placka, idzie się okąpać, popluskać, jak jest fajna pogoda, a i w lasach jest mnóstwo grzybów, tym bardziej jak trochę deszcza śleci, to idzie grzybów ci znaleźć tak dużo, jak mało w którym placu na najbliższej okolicy. No i widzicie, tam za tym lasem, jak tak pójdziecie, te budki, jest ośrodek wczasowy, prywatny, wykupiony od przedsiębiorstwa socjalistycznego, Zaroski na końcu tych minionej epoki. I w tym domku, znaczy w tym domie socjalnym jest urządzona gryfno-restauracja, jaka idzie robić wesela, jaka idzie robić imprezy, jakbyście tam się nie wymarzyli na wysokim poziomie. Tam dalej za tym domem są dwie raje domków, właściwie albo mieszkań na poziomie zero, bo tak by to szło powiedzieć, w których jest i centralne ogrzewanie, i woda, i kanalizacja, i umycie, i zabawić, i tak dalej. A tutaj widzicie, jeszcze po prawej stronie są dwa wędzaroki, że jak tam więcej przyjedzie rybiorzy i nachytają trochę więcej rybów i nie chcą tego wszystkiego na miejscu zjeść, albo chcą świeżo wędzone jeść, to mogą się uwędzić i po prostu skonsumować. Na tym placu, na tym ośrodku jest też miejsce, zrobić fest taki na świeżym lufcie, jak to go dają, Bierfest, Weinfest, czy inksza impreza barburkowo, czy nie barburkowo, czy jakoś insze imprezy, które by się w lesie nadawały, jak nie chcą słychać, a ludzie chcą się pośpiewać. Teren jest całkiem ogrodzony i nie najgorsze są warunki socjalne i mieszkaniowe przede wszystkim, bo teraz w tych domkach już jest nowoczesne okna, nowoczesne urządzenia sanitarne, także zaraz wam tutaj pokażę, czekajcie, o, widzicie, to jest kuchnia z lewozmywakiem, z lodówką, z telewizorem, z placem, idzie się posiedzieć, w szkata pograć. I 4 place do spania, bardzo wygodne, bo widzicie, jeden pokój, dwa łóżka. Jedne jest tu, drugie za tym. Kamera tego nie chce tam się zmieścić, troszeczkę za mało szerokokątno. Tutaj jest druga izba. Kobieta tam jeszcze sprzątą, tam wygonią, co by wam pokazać, jak wygląda drugi pokoik, nie? I takie, że to są 2 pokoiki, rodzina 4-osobowo, jak najbardziej może tam spędzić weekend, jak i
wczasy, bo jest prysznic, jest WC, jest umywalka, wszystko jest na miejscu, możemy prosto z tego wyłazić na plac, a jak widzicie, idzie tu przyjechać nie ino autem swoim, ale i autobusem, bo wszystko się tu jakoś pomieści, wszystko jakoś idzie zrobić, a miejsc do parkowania, do aut jest i tyle, że nawet te 60 osób tam może przyjechać swoimi autami.